Ndeq terimaq sedekah batur, mun isiq saq besedekah, hasil korupsi, hasil nipu. Jari ndaraq kenan te besedekah jamaah. Lamun hasil tekorupsi, kepeng. Kesedekahang juluq adeq saq suci, kepeng. Saq sejuta sedekahang keq selae ribu, misalnya saq suci. Laguq hasil nipu bedaya, berarti tidak akan diterima sedekah. Ini sudah jelas. Jari araq anda ndeq sedekahang, paling bagus tetulakang ya menang. Paling bagus tetu, karena araq kasus leq zaman Nabi, leq salaq sekeq peperangan, araq sahabat meninggal dunia, tetenaq Nabi sembayangang jenazah beliau saq bersangkutan meninggal dunia. Laguq Nabi apa basan? Ndeq sembayangang, seolah-olah beruan nyengar. Menggah sili. Ah, kamu ah pada sembayangang, aku jaq ndeq. Kurang lebih maraq niki cara Nabi. Akhir beketuan sahabat. Apa penyebab Nabi mentialo mimik, nggih, ruan sampai berua kesel, kecewa, menggah sili, terus langsung kena, "Kamu pada be sembahyang, mun aku jaq ndeq." Akhir beketuan salaq sekeq sahabat ojok Nabi apa basan? "Ya Rasulullah, apa penyebab yang empuk dan ndeq mele sembahyangan jenazah sahabat saq baru?" Iya, wah korupsi karo belah ribu menjerit. 2 dirham, men, laguq mun konversi ojok rupiah sekitar karo belah ribu. Angkaq tehati-hati lamun jari pengurus masjid. Mohon maaf nih, ndeq tanggap pengurus masjid, nggih. Terus pokok ampura kan dah, nggih. Apapun, pokok selama terjadi pemimpin, tehati-hati apalagi terjadi benda Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم مالك الملك رابطتها، وأدم ودها، واهدها سبلها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحد حديثه: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Ampura, jelas suara nang niki nggih. Ndeq rapet laloq mik. Pas nggih. Aran bareng rapet laloq paran melekaken mik niki. Paran telapah. Para jamaah senamian rahimakumullah, jamaah majelis taklim masjid tercinta dewek sami, Masjid Subulus Salam Durian, nggih. Pertama-tama dewek mengajak pelungguh sami sareng-sareng menghaturkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun dan telah icanin dewek pelungguh sami beragam berbagai macam nikmat, di mana nikmat niki antara lain nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan raga-raga dewek pelungguh sami. Sehingga alhamdulillah wa syukru lillah, Pulih dewek sami sore semangkinan niki leq puasa saq jelo ke-12, nggih. Rauh sareng-sareng berijtimak, berkumpul, melaksanakan salaq sekeq ruan jenis macem amal ibadah, teparan aran huduru majalisit ta'lim, menghadiri majelis pengajian atau pengajian atau pengkajian, nggih. Dari itu, para jamaah senamian, laki bini rahimakumullah, dewek mengajak pelungguh sami untuk sareng-sareng menghaturkan puji syukur dengan ucapan kalimat sekurang-kurangnya alhamdulillahi syukur atau alhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama dewek pelungguh sami cintai, hormati, dan muliakan. Dane-dane para penglingsir ugama, dane-dane para penglingsir masyarakat, dane-dane para penglingsir adat, utawi dane Bapak Kepala Desa, dewek pelungguh sami saq araq leq Desa Durian, dan seluruh perangkat pengurus wilayah. Begitu juga dane-dane pengurus inti Majelis Taklim dewek pelungguh sami saq insyaallah telaksanang selama bulan puasa, nggih. Selama bulan puasa bilang jelo ba'da asar. Alhamdulillah. Secara umum seluruh kaum muslimin muslimat, hadirin hadirat, jamaah laki bini, mukminin mukminat rahimakumullah. Saq kedua, salaq sekeq ruan macem ucapan kalimat sebagai amal ibadah dewek sami. Ngiring dengan penuh keikhlasan. Dewek pelungguh sami niki mengucapkan kalimat salawat dengan ucapan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan para jamaah senamian rahimakumullah, dewek pelungguh sami niki pulih ruan syafaat pertolongan dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik syafaatul kubra eraq leq padang mahsyar saq terpenting, maupun syafaat pertolongan saq lainan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, mendung ruan jamaah, nggih. Laguq dendeq naten tedoang mendung. Karena semangkinan niki insyaallah ya terbahas tentang perkara-perkara saq tebalaq atau teharamang tekaryang gawe lamun dewek sami niki laki bini dalam keadaan hadas. Hadas beleq maupun hadas maupun perkara-perkara saq tekanggoang, kanggon tekaryang atau tanjurang tebahkan dalam keadaan hadas beleq maupun dalam keadaan hadas. Sampun tebaosin dewek sami siq ampura dane Ustaz Mujitahid, nggih, pihak SPDI, tentang macam-macam hadas secara umum maraq dua, nggih, hadas kodeq, hadas beleq. Lamun hadas kodeq jamaah, mun temele karyang ibadah, terutama sembahyang atau baca Quran, niki syarat mutlak harus dewek sami berwudu. Niki beda ndeq hadas, lamun hadas beleq nenten cukup wudu doang. Laguq mun tehadas beleq berarti yaq temandi julu. Yaq temandi napi aran? Mandi junub. Ndeq junub, laguq junub. Ini araq dalam Quran surat Al-Maidah ayat 6. Niki surat Al-Maidah niki jamaah surat saq kelima mun ndeq khilaf, nggih. Pertama surat Al-Fatihah, saq kedua surat Al-Baqarah, saq ketelu surat Al-Imran, saq keempat surat An-Nisa, saq kelima surat Al-Maidah. Rata-rata leq awal ayat, sendeqman tetap balik pembahasan, nggih. Rata-rata leq awal ayat surat Al-Maidah hidangan. Nggih. Niki bahas siq Allah Subhanahu wa taala berbagai macam jenis makanan. Hidangan makanan saq kanggon tehidangan halal bagi dewek sami konsumsi. Dait embe ruan makanan atau daging saq memang haram bagi dewek sami konsumsi, kelor kena. Atau mangan, atau kaken mun bahasa dewek sami, nggih. Nah, setelah bahas ruan makanan, ruan jenis hewan binatang saq halal konsumsi dit haram, ternyata telanjutang naraq pembahasan tentang embe ruan syarat mutlak tekanggo karyang ibadah sembahyang. Sangkaq ndeq pelai ojok keto mun araq beketuan. Awalen tebahas tentang perkara-perkara daging, makanan saq haram dit halal, pelain ojok perkara sembah. Oh, ternyata niki hikmah jamaah. Ndeq neq bagus kualitas ibadah dewek sami. Baik sembahyang, puasa, baca Quran badeq, lamun ndeq kenaq tame ojok bosang dewek sami sebagai asupan makanan tenaga. Kaq berpengaruh gati makanan leq karakter penjauq ite, jamaah. Semakin lueq entame makanan saq ndeq kenaq, niki penelitian ilmiah. Berarti kecondongan pikiran kebiasaan negatif doang lim pelai. Yampoq tegirang, iur ba. Yampoq tegirang, umpat ba. Yampoq tegirang, besumpah pal. Ya, ya, saq batalang pahala puasa, hati-hati jamaah. Salaq sekeq al-ghibah, girang ngiur. Saq kedua an-namimah, girang adu domba batur. Terus saq selanjutnya al-kidzbu, girang bedayaq. Laguq araq taq tekanggo bedayaq. Ndeq jari dosa mun tebedayaq, lamun teberniat bejoraq. Iseng-iseng mun base ite contoh. Araq batur, entun leq sugul leq masjid, dewek sami Subul Salam. Mu beketuan. Mbe oleq dateng baru. Akhir menjawab batur saq sugul, "Tuh, pekan." Kembeq ni ampoq bedayaq, walahal oleq dateng mas. Ternyata memang aneh jatin beketuan, saq kena mbe oleq sugul, mbe oleq dateng. Wantaq kita sendiri leq masjid. Payan beketuan, akhir bejoraq, batur bejawab. Tuh, pekan. Nah, jari ni iseng-iseng nun, insyaallah ndeq bedosa jamaah. Nggih. Jari cuma araq malik keadaan darurat, mun tebedayaq tekanggoang. Misal tepaksa mun ndeq bedayaq nane, ane, mun ndeq jujur nane, mate ne. Kegorok, kesembelih. Aduh. Laguq dengan gara-gara alasan tebedayaq, ie siq selamet jiwan, kanggon bedayaq dalam keadaan darurat. Ya, laguq jarang terjadi, insyaallah, nggih. Mun bau jaq silaq, dendeq tegirang beda, terutama tegirang bedayaq, ya jamaah, ampure, mun teberutang. Kari seminggu dang keliwat. Tetu. Nunasang jamaah bini, tetu taun de. Meninten secara agama mangkin tang baraq, perik caranya. Mun teberutang jamaah, dendeq de bae lupaq kalimat insyaallah. No, jamaah bini terutama nggih. Side inget, mun araq batur dagang sayuran, kan? Bau ndeq berutang julu. Nggih silaq, insyaallah lemaq aru kesaur. Jari adeq araq kalimat insya. Napi manik Allah leq dalem Quran surat Al-Maidah ayat 6, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi." Eta majak pembahasan hadas malik, nggih. Dengan-dengan saq beriman, lamun eaq gawe, kurang lebih manik Allah. Lamun tiaq karyang sembahyang, saq lima waktu terutama, atau sembahyang sunah. Faghsilu wujuhakum, adeq tebesoq muan. Wa aidiyakum, dait ilal marafiqi, sampai siku. Laguq lamun tanjurang siq ulama, dendeq lepas selalu, adeq lebihan malik. Lil ihtiyat, bahasan ulama. Araq lebih siq kurang. Bener. Araq lebih siq kurang. Araq niki. Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Terus ampure niki tusep atau tesapu. Ulun dah. Di mana-mana sepertelu, seperempat bahasan ulama. Basah. Lamun jamaah bini kan cara lain. Tabeq selain sing ngelem meno, nggih. Niki mewakili kenan. Ampure sengaja ntang buka sungkup. Nggih, ada yang saja. Quran Nabi tang teh dina ampure. Bareh jari contoh niki aran ya. Saq tebalaq tetegan, saq tebalaq nggih. Jari adeq te usap ulu nggih, sepertelu atau seperempat basah, kanca nae sampai matan nae. Nah, niki saq pertama malik. Ternyata ayat niki jamaah, ni saq pertama poin, membahas tentang syarat mutlak tekanggo kariang sembahyang. Kenyikan manusia, dewek sami sebagai panjak Allah saq beragama Islam dalam keadaan hadas kodeq laguq mun seni. Potongan ayat saq pertama. Dalam keadaan hadas, karena saq tebahas baru, mulai leq bisoq mua, nggih, terus bisoq ima, ulu, nae niki udu kena. Kaifiat caran tekariang wudu. Berarti lamun te ndeq udu, ndeq ne sah sembahyang secara otomatis. Napi dalil? Hadis ayat saq baru. Saq kedua, hadis Nabi. "La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddoa." Ndeq nyaq terima siq Allah sembahyang, pekarya sembahyang dewek sami, lamun te dalam keadaan hadas beleq maupun kodeq, lamun te ndeq mandi junub mun beleq hadas, atau lamun te ndeq wudu dalam keadaan hadas ke. Mana niki jamaah. Jadi, "Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Ya kaidah usul fiqh. Nah, jadi wudu julu sebagai syarat mutlak yang ampoq ne sah pekarya sembahyang. Niki poin saq pertama. Napi lanjutan manik Allah? "Wa in kuntum junuban fattahharu." Lamun dalam keadaan junub, nah niki jaq hadas beleq bahasan. Hadas mbe ruan macem-macem, antara lain hadas beleq saq sebut leq dalam kitab Fathul Qarib Al-Mujib. Nggih, saq pertama iltiqaul khitanain, bertemunya dua alat senjata enten ni jamaah bini. Senjata dengan nina maupun senjata dengan lamun bedait. Nggih, angkaq nih, idza jalasa, nggih, baina syu'abihal arba'. Lamun dengan mama, mohon maaf niki jaq agak dalem, ndeq kembe nggih. Laguq aran jaq pekih nggih. Lamun jamaah laki bejorak-jorak kance sebinian. Adinda, Ustaz. Antara syu'abi empat anggota, saq kenan empat anggota iman kiri kanan atau kanan kiri kanca nae empat jari nggih. Sekeq, dua, telu, empat, nggih. Wa massa. Wa massa. Dait araq keadaan, wa massal khitanul khitana. Keadaan bekentuk, cara ita, bekentukan. Nggih, antara senjatan jamaah bini kanca jamaah laki, wajabal ghuslu, wajib hukum temandi. Fa illam yunzil, timaq jaq ndeq subun aiq, aiq, paham dah jamaah, kan? Nggih. Jadi munah bekentukan jaq si pinate. Mandi ju. In kuntum junuban fattahharu. Apa kanan bersuci? Bersuci maknanya di sana mandi junub. Napi niat mandi junub? Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari lillahi ta'ala atau fardhan lillahi ta'ala. Aku sengaja berniat mandi, angkat, petelang ruan hadas beleq karena Allah Ta'ala. Laguq sendeqman telanjut jamaah niki. Apa jaq beda nejis kanca hadas? Niki duit saq ndeqman wikan. Ning kembe kebahas nggih. Salaq sekeq beda nejis kanca hadas jamaah. Lamun nejis niki sifat konkret. Apa makna konkret? Baun teserminan. Baun teserio najis. Lamun hadas ya niki sifat abstrak kenen tebar. Ndeq bau teserminan. Mun wah hadas batur dewek sami berarti selapuq niki kotor. Lamun najis belum tentu selapuq kotor. Aduh tande. Mare ampura tai belincak kete. Berarti te doang senoh segerah neq ni kotor endah. Laguq lamun hadas, mun tuah mengecap satu hadas selapuqan te kotor. Jadi ya perbedaan antara najis kanca hadas. Sangka luar biasa niki pengajian dan jamaah adik saq tetu-tetu wikan dait sempurna tak amal ibadah. Nu saq kedua. Pertama baru sembahyang adinda wudu, saq kedua Mandi junub, nggih, saq ketelu. Wa in kuntum, lanjutan ayat saq baru, Al-Maidah ayat 6. Wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadun minkum minal ghaiti au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba ila akhiril ayat. Lamun te dalam keadaan sakit, sungkan, nggih. Au ala safarin, dalam keadaan perjalanan, musafir, au jaa ahadun minkum minal ghaiti, atau nanen tengkah kedah hajat, buang air besar, buang air, au lamastumun nisa, malik, atau wah tekentuk dengan nina nih jamaah laki. Beda pendapat ulama, ampura. Berembe hukum lamun araq nina mama, mama nina bekentukan kulit? Tabe ni. Bekentukan kulit. Batal ndeq ulu? Lamun ita Syafi'iyah batal. Mazhab. Batal. Laguq selain mahram. Batal. Termasuk senina semama. Batal. Kentukan batal wudu. Niki ita ya kadun. Lamun tedait ni, sengaja tambah campuran, ndeq tengah pamile campur-campur, nggih. Laguq lamun tedait araq batur, ternyata bekentukan ni laguq paran ke. Anu cara menurut aku, berarti araq pegangan ni endah jamaah. Araq teparan aran mazhab Hanafiyah. Iki peletak dasar mazhab paling julu, Imam basan beliau di dalam mazhab, nggih. Jari mun araq nina mama bekentukan iman, ndeq batal wudu. Kembe? Karena maksud leq dalam ayat surat Al-Maidah saq baru, au lamastumun nisa, atau tebekentukan kanca dengan nina, nu jimaq kenan basa. Lamun teberhubungan biologis, jaq batal wudu. Lamun bekentukan biasa, jaq ndeq batal basan leq dalam mazhab Hanafiyah. Laguq dendeq dakadu eno, ndeq iya tekadu soal. Laguq adeq saq wikan bareh, dendeq sekediq-kediq paran batur sesat kenan, nah, sesat dia. Jadi, ndeq batal. Karena basan, tenapsu tawan ndeq bekentukan kanca dengan nina, ndeq batal. Lamun mazhab Hanafiyah. Beda malik dit mazhab Malikiyah, Imam Maliki. Nggih. Lamun beliau basan, lamun nafsu bekentukan jaq batal. Lamun ndeq nafsu jaq ndeq batal. Beda dit ita nafsu tawan ndeq nafsu tetep batal. Apa maknan ihtiyatan? Tehati-hati. Lamun teq kadu mazhab Hanafi, ta misal mangkin nggih. Lamun teq ngadu nih, sang sembarangan bade araq guru bajang tegen iman murid saq dara-dara. Aduh tawan deh. Dem, araq tiang nu bajang tang nu toaq tang ni jamaah bin. Masih tilah lah. Ukuran di majak kurus kene enggak. Ampun. Tilah. Sembarangan bareh, yang tebalaq dendeq tegirang sembarangan pindah mazhab. Ndeq tekanggu. Karena syarat tepindah mazhab jamaah, tiang pribadi saq tekena tuan guru siq pelungguh sami, ndeq tang man menurut tang nyocok pindah mazhab sembarang. Karena harus tapal kuasai dalil empat mazhab dulu. Baru tekanggo sembarangan pindah mazhab. Laguq araq taoq saq memang tekanggoang dengan dasar ad-daruratu tubihul mahzurat. Saq mula ndeq kanggo, jari kanggo. Mbe contoh pindah mazhab Syafi'i ojok saq lainan. Kenyikan tekariang tawaf ifadah atau tawaf qudum atau tawaf wada dan lain. Karena to jaq darurat. Segerah ndeq kadu Syafi'i. Bekentukan sekediq batal wudu. Berembe tentang wudu doang. Dait tanden ndeq mampu wudu doang. Nuq rame to sang tegejah emoq siq batu. Kanggo hukum pindah mazhab dengan alasan ad-daruratu tubihul mahzurat. Saq mula ndeq kanggo hukum dasar karena keadaan maksa kanggo jari. Laguq ampura tang bahasa sekediq malik niki. Araq mangkin ya girang, ndeq kanggo girang istikhfaf, ringan-ringanan hukum. Karena sing saq araq leq kitab Kifayatul Akhyar, syarat-syarat dengan kanggo ndeq puase, mun dalam keadaan bekerja keras, salah sekeq. Angkaq lueq, ndeq napa, insyaallah ndaraq pada kelete janji. Laguq araq najak bale piran beketua, anu, tuan guru tiang ndeq tang cara puase, kembe, sisa merampek. Banyak, banyak maraq niki kasus. Karena memang ada dalil jamaah, araq dalil leq kitab ite, mazhab ite. Cuma tukure julu, kadar darurat niki maraq berembe. Ternyata basen ulama, darurat seno saq terpaksa no, wah mate ukuran baru kanggo polak, ya, atau baru kanggo ndeq puase. Wah mate ukuran, nike no merampek unggat sesak napas. Pura dinda niki contoh. Mun ndeq tebenyinem ndeq sehat. Alias mate. No jaq kanggon jamaah. Laguq dendeq sekediq-kediq ni gawe merampek kanggon ndeq puase. Darurat. Ya kenan berarti istikhfaf, meringan-ringankan hukum. Nah, niki araq telu hukum leq dalem surat Maidah, antara lain saq pertama suruh wudu, hukum wudu kan tersebut secara tartib niki adinda. Idza qumtum ila shalah, mun mele karyang sembahyang, adik Allah, gawe sembahyang, berarti termasuk niatnya disebut di sana. Jadi di sanalah, inilah dalil bahwa rukun wudu niki tertib araq. Terakhir kan tartib. Disebut memang secara tartib oleh Allah leq dalem surat Al-Maidah. Qumtum ila shalah, niat entah matu. Faghsilu. Masuk mua. Terus ila akhir sampai naik. Jadi disebut di sana tentang hukum wudu. Nggih, hukum wudu saq pertama. Saq kedua disebut di sana tentang hukum mandi junub dari hadas besar. Nggih. Saq ketelu tersebut malik araq hukum tayamum. Iki alternatif pilihan atau solusi lamun misal araq leq antara dewek sami niki ndeq araq aiq dai. Ndeq araq aiq. Atau araq naiq laguq enggan cukup siq te meriap doang. Kanggo tayamum. Khusus enggaq di siq te meriap doang aiq ino. Mun te ndeq meriap kan bareh nyalaq kelapahan. Jadi ndeq tao khusus sembahyang. Jadi terutama nge kadu meriap aiq niki. Bareh mun wudu jaq tayamum tente. Nah, maraq niki. Atau alasan niki ndeq napa ndaraq aiq. Araq naiq, nggih. Araq naiq, laguq alasan keadaan masing-masing mungkin dalam keadaan sakit parah. Anden ndeq kentuk aiq, wah sere parah penyakit. Nu jaq kanggon bertayamum. Mun araq beketuan kanggon ndeq mandi junub bertayamum. Ya boleh, ndak ada masalah. Ndak, cuma dendeq nah gutik leq kelepek. Iya, basan tadi tuan do gelondong. Biasa tayamum kan debu kadun kelepek. Berarti nane mau tayamum. Mandi junub segera deh gutik kan. Terjadi di zaman sahabat. Makanya dilarang oleh Rasulullah. Dia antara tayamum mandi junub. Para jemaah senamian rahimakumullah. Saya ulang juluq niki. Mbe sebab baruq sugun aiq, bertemunya dua jenis kelamin. Baik niki en sugun aiq ma atau ndeq, nggih. Saq kedua, inzalul mani. Keluarnya air mani dewek sami, laki maupun perempuan, baik disengaja maupun tidak, dalam keadaan tidur atau dalam keadaan sadar, wajib hukum mandi junub. Saq ketelu, al mautu illa syahid. Dalam keadaan mate. Posisi keadaan mate berarti termasuk niki dalam keadaan junub. Nah, oke, yang pun tepandi. Aduh, tepandi. Yang pun tepan. Nah, niki hukum musytarak kunin teparan. Apa kenan musytarak? Baun araq leq dengan nina maupun mama. Saq baruq berhubungan, baun nina mama. Aduh, tepandi. Terus saq sugun aiq man, nggih, baun leq nina mama. Terus saq meninggal dunia, nina. Nah, laguq araq aran hukum mukhtas. Khusus niki jaq taoq tedait leq jamaah bini. Niki penyebab tejunub. Mbe pertama, al haidu, nggih, wan nifasu, saq kedua, saq ketelu, wal wiladatu. Mun jamaah bini haid, berarti bareh mandi suci, mun engkah haid, nggih. Atau nanen dengkah melahirkan, atau nifas. Nifas biasan 40 jelo, 60 jelo, atau lahzotan, seberaq. Nah, sang paham dah jamaah? Paham. Niki penyebab dah dalam keadaan junub wajib hukum temandi, yang pun tekanggo karyang sembahyang. Laguq dendeq nah lupaq wudu endah. Nggih. Dendeq lupaq wudu. Nah, apa-apa saq batalang wudu. Niki julu adeq saq bahas, bareh tojok saq, nggih. Saq batalang wudu, saq pertama, ma kharaja min ahadis sabilain. Apa saq sugul leq antara dua jalan. Jalan senjata rahasia maupun loang. Nah, pelungguh sebut, nggih, paham dah nggih. Lamun araq kasus mun sugun emas misal. Andai emas sugun 5 gram, tetep batal wudu. No, kelele, tetep no hukum pekihnya. Andai mutiara sugun, batal wudu. Jadi ndeq hanya kotoran doang nggih, aiq peneq maupun BAB nggih. Tayang bahasa ite silaq nggih. Jadi ndeq hanya apa-apa sugun pokok leq dua jalan seno jaq berarti batal wudu. Nah, ma kharaja min ahadis sabilain. Saq kedua, an-naumu min ala ghairi haiatil mutamakkin. Saq benge batal wudu. Mun temen sare pirem dalam keadaan memang ndeq tetep keadaan saq tukun bade. Nah, tabe rembe tangan ta contohan nggih. Anilah tongken de silaq nggih. Tongken mu sampen tenyelungkek. Melangkar. Paham dah jamaah? Nah, batal. Kembeq ni ampun tebatalang, ternyata standar ukuran munuh nyelungkek. Enu berarti telang kesadaran. Ngerti ndak, Dinda? Berarti pada hukum mendit dengan batal wudu dalam keadaan mabuk. Penyebab nggih. Atau dalam keadaan mensare pirem. Iya kan, kan pirem tendah timat jaq meni-meni maraq dengan zikir kan. Alhal dengan ngipi. Nggih. Nah, jadi itu standar ukurannya. Terus selanjut, para jamaah senamian. Zawalul aqli bisakrin au marodin. Telang kesadaran dengan penyebab mabuk, nggih, atau dengan penyebab sakit. Dengan penyebab mabuk atau dengan penyebab sakit. Jadi lamun tepaleng kena, andin teq, ketahuan ndeq kena paleng. Apa kena paleng? Pingsan. Oke, kita lanjut nggih. Ada yang sabar. Aran jaq lueq mau meriap nih jamaah nggih. Kedeman dang jamaah. Mudah-mudahan meni ente lemaq mun tang buka majelis tam tegelundung. Mudah-mudahan lueq pulih hadir. Karena lueq ngendeng nunas jamaah, silaq dah buka. Laguq bulan puasa ya, dah timaq bulan puasa. Nusiq luar biasa jamaah mangkin. Jari ndeq peduli em bulan puasa, bulan ngantok, bulan lemes, bulan lapah hitam, yang penting ngaji. Laguq alasan tang ndeqman buka karena ya seda penyengker nah Dinda. Jari masih lueq ampura beres saq girang begeliwas. Ndeq saq sampe toq ndeq melinggih lemaq dalam keadaan najis. Nah, yang tang ndeqman buka. Lemaq mudah-mudahan saq pulih lueq hadir mun tengah buka. Lemaq suruq siarang leq masjid. Tenunas leq Subulus Salam. Para jamaah senamian rahimakumullah. Jari saq ndeq tekanggo gawe karya mun tedalem keadaan, nggih, keadaan hadas beleq maupun hadas pertama as-shalat. Karyang sembayang. Karyang sembayang. Apa manik Allah? Nggih. La tuqbalu shalatun bi ghairi tuhurin wala shadaqatun min ghululin. Mutlak ndeq neq terima sembayang dewek sami, sembayang laguq ndeq tuah wudu. Atau bertayam. Niki pertama. Saq kedua, ni perlu tebahas endah sekediq. Wala shadaqatun min ghululin. Ndeq terima sedekah batur, mun isiq saq besedekah hasil korupsi, hasil nipu. Jari ndaraq kenan tebesedekah jamaah. Lamun hasil tekorupsi, kepeng. Kesedekahang julu adeq saq suci, kepeng. Saq sejuta sedekahang keq selae ribu, misalnya saq suci. Laguq hasil nipu bedaya. Berarti tidak akan diterima sedekah. Ini sudah jelas. Jari araq anda ndeq sedekahang, paling bagus tetulakang ya menang. Paling bagus tetu, karena araq kasus leq zaman Nabi, leq salaq sekeq peperangan, Araq sahabat meninggal dunia, tetenaq Nabi sembayangang jenazah beliau saq bersangkutan meninggal dunia. Laguq Nabi apa basan? Ndeq sembayangang. Seolah-olah beruan nyenger. Menggah sili. Ah, kamu ah pada sembayangang, aku jaq ndeq. Kurang lebih maraq niki cara Nabi. Akhir beketuan sahabat. Apa penyebab Nabi mentialo? Mimik, nggih, ruan sampai berua kesel, kecewa, menggah sili, terus langsung kena, "Kamu pada be sembahyang, mun aku jaq ndeq." Akhir beketuan salaq sekeq Nabi, salaq sekeq sahabat ojok Nabi apa basan? "Ya Rasulullah, apa penyebab yang empuk dan ndeq mele sembahyangan jenazah sahabat saq baru?" Iya, wah korupsi karo belah ribu menjerit. 2 dirham, men, laguq mun konversi ojok rupiah sekitar karo belah ribu. Angkaq tehati-hati lamun jari pengurus masjid. Mohon maaf nih, ndeq tanggap pengurus masjid, nggih. Terus, pokok ampura kan dah, nggih. Apapun, pokok selama terjadi pemimpin, tehati-hati apalagi terjadi bendahara. Ampura dinda niki nasehat. Bareng-bareng saling nasehat. Para jamaah senamian, niki saq pertama sembahyang. Ndeq tekanggo keryang, mun dalem keadaan junub, hadas beleq maupun hadas kodeq. Saq kedua. Saq kedua. At-tawafu bil baitil haram. Tekaryang tawaf. Tawaf ifadah. Wajib niki rukunnya, nggih, atau wada atau wida ini deparan, nggih, maupun tawaf-tawaf sunnah seperti tawaf kudum ini deparan. Kapan selamat datang, nggih, langsung tetap tawaf. Haram ndeq tekanggo hukum tekaryang tawaf lamun ke dalam keadaan berhadas. Kembeq ni ampoq tawaf embah endah teharamang tekaryang mun dalam keadaan berhadas beleq atau kodeq? Ternyata pengendika Rasulullah, bahasan ulama jelasan, "Li anna tawafa bimanzilatis sholati." Karena tawaf niki pada kedudukan dit sembahyang. Cuma toq bedan sembahyang kanca tawaf, jamaah, mun tekaryang sembahyang ndeq tekanggo ngeraos. Tetu tawan ndeq? Bare bayar, badan teng remon. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Mun goreng pindang tu anu, jagang pindang kia julu. Arrahmanirrahim. Ndeq kanggo. Sembahyang. Laguq lamun tawaf jaq kan? Niki toq bedan. Cuman kedudukannya sama. Sehingga mun dengan hadas, beleq kodeq, ndeq kanggo karyang tawaf. Sebagai rukun daripada haji, salaq sekeq ni antara saq enem. Saq ketelu, selanjutnya, qiraatul Qur'ani wa hamluhu wa massuhu. Ndeq tekanggo baca Quran. Ndeq tekanggo tegen, ndeq tekanggo jauq. Angkaq bahasan Imam Hajar Al-Haitami, nggih. Lamun tegen lendong doang, laguq dalam, nah, pas gati niki, wah robek niki, wah leka. Laguq selaman, ampura robek bayonet kena niki, nggih, wah leka. Keadaan Al-Quranul Karim, wah seda sampun lendong niki kena. Nggih. Mu pisah kanca intin, nggih, basa kanggon tetegen. Lendong. Lendong laguq sida ingetang. Ni termasuk isin mencerai inti. Nah, laguq basan Imam Romli, ndeq engkanggo tetegen tetep haram. Berdosa kena. Timaq jauh pisah sampun lendong neni kanca intin isi. Laguq lamun niat en piaq ejari lendong buku saq lainan, seni misal nggih, tepindahang ejok buku lain ni. Ya jari lendong kanggon basan Imam. Kanggo. Iya, pok mumbau. Nah, niki coba teperluas niki hukum. Berembe nane hukum dengan ji guru Quran hadis. Nah, nekan buku niki diktatnya, pelajarannya araq Quran, tulis Quran hadis nih. Tapi dengan terjemahan dan penjelasan. Berembe hukum kanggo ndeq tegen. Nah, niki jari pertanyaan. Kanggo ndeq tegen guru saq ngajahang Quran, wah silaq, dene Quran hadis doang. Quran saq batur ngapal balik. Kanggo ndeq tegen. Oh, telu pendapat. Araq saq kena kanggo dengan syarat. Em baca doang Quran seno, laguq dendeq tegen Quran. Paham dah jamaah? Em baca doang Quran seno, laguq dendeq sambil tegen Quran. No saq pertama. Saq kedua, berdosa hukum lamun baca kanca tegen atau nulis leq papan solan tegen. Saq ketelu apa basan Imam Mawardi? Nah, niki paling inti niki. Saq ketelu, ondeq kanggo hukum khusus untuk dengan hadas kodeq, hadas beleq, mun hadas kodeq jaq ndeq kembe-kembe. Laguq laun tesenoh pertimbangan, tergantung ita jamaah. Angkaq paling bagus menurut dewek, silaq temulai ita saq ji guru endah nggih. Saq ji guru leq masjid santri, najah bijajari. Tewajibang bijajarin, uduq ke julu, ampa dengan Quran. Meno. Uduq ke julu. Insyaallah ndeq naraq badeq ke junub, lamun masih mumayyiz, ya nggih. Masih umur 7 tahun, segerah ndeq araq mandi junub, ya nggih. Jari lamun hadas kodeq, ketuane julu, ie aran ihtiyat, mazhab Syafi'iyah ite. Tadi, nuna, baik. Wah, uduq. No, ie paling bagus. Ihtiyat. Adeq saq luar biasa, mau ilmu, barokah luar biasa. Dalam keadaan wudu, teketuane julu. Wah, tang uduq, tang ndeq tang wah. Wah, tang uduq laguq wah ngentut, tang baru kan. Beleq sedantu ndeq tao kodeq. Sepi-sepi sedan. Ampun, doang araq. Uduq ke tadi. Paham dah jamaah? Paham, niki. Jari, lamun nidang tebalaq bahkan jauh, ya, baru kan menyentuh, tenegan kena, tekentuk kena. Berembe lamun tesengaja jauh. Tejauq Quran, sengaja ente memang berniat tejauq Quran. Sengaja, oh, ndeq tekangguang. Dalam keadaan hadas. Laguq mun tejauq etas. Nah, contoh. Mun tejauq etas, ternyata kemiluan. Nggih. Atau niat tejauq etas, laguq milun Quran, tidak apa-apa. Berembe mun tenulis. Nah, ini lueq hukum niki. Mun tenulis. Nah, mun tenulis, niat tetulis Quran dalam keadaan ndeq kanggo. Laguq mun tetulis niat pinaq azimat, contoh. Pinaq azimat, tidak apa-apa. Angkaq pade hukum dit tebaca Quran, jamaah. Lamun teniat baca Quran, berarti ndeq tekanggo. Laguq lamun teniat baca Quran seno niat te bedoe. Nah, side inget angen saq kanggo. Tebaca Quran kanggo dalam keadaan junub, nggih, dalam keadaan hadas beleq kodeq, laguq dengan niat tebedoe, contoh, misal, mun tebenasi, napi basen tebedoe biasa paling singkat. Bismillahirrahmanirrahim, kan? Bismillahir, apa nukur ayat Quran tawen deh? Nah, laguq teniatang waktu niki tebedoe. Ndeq tiaq baca Quran, tidak apa-apa, tidak ada masalah. Jadi kanggon bismillahirrahmanirrahim. Atau tebedoe, misalnya, leq dalem sembahyang, salat dewek sami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dendeq teberniat baca Quran, teberniat bedoa karena doa niki kan. Berarti tidak apa, no problem lamun bahasa Inggris. Tidak ada masalah. No, tak usah kanggo. Selanjut, mun te baca jari tasbih. Wirid misal. Tasbih, Allahu Akbar kan manik Allah arane dah kan. Subhanalladzi asra itu tasbih, berarti Quran. Laguq lamun jari wirid, tidak apa-apa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La ilaha illallah. Itu ayat Quran juga. Tapi untuk wirid, zikir, tidak apa-apa. Jadi, ie tak sekadu pengendika Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat." Saq pertama sembahyang, kedua tawaf, ketelu baca Quran, jauq, tegen, dan lain sebagainya. Saq keempat jamaah, nggih, saq keempat. Tebalaq te al-muksu fil masjidi. Nah, niki jaq khusus untuk saq hadas beleq. Menetap leq masjid. Nah, iktikaf contoh lemaq leq akhir-akhir bulan Ramadan. 10 terakhir bulan Ramadan, kali 10 jelo lah, nggih. Jadi, syarat iktikaf niki salaq sekeq, mana-mana bau tumakninah enten temen. Sekedar ukuran tetumakninah. Laguq berembe lamun dengan haid. Nah, kan hadas, tidak boleh. Al-muksu. Saq mendot berdiam di masjid ndeq kanggo. Ini ingetang ini. Ndeq kanggo. Laguq lamun teliwat, nah niki perkara. Anu tiang Tuan Guru kebetulan wah tang liwat, siq darurat, ndaraq jalan lain ni contoh. Lawang, ndaraq lawang niki nggih. Ande naraq masjid bedoe lawang niki. Lawang daya, lawang lah. Ndaraq no jalan lain Tuan Guru, akhir mun tang buka lawang masjid kan. Mun tang nyelonong jalan daya ojok lauq. Kanggo ndeq dengan haid ni tidak ada masalah. Laguq dalam keadaan tetu-tetu darurat, liwat misal ndeq tetep mentelah. Paham dah jamaah? Cuma sida ingat, mun ndeq araq jalan lain malik. Endah, no syarat. Mun ndaraq jalan lain. Karena ihtiyat kita membawa den. Berembe mun sekedar liwat leq leah Tuan Guru. Apa masalah? Nah, lamun hadas kodeq ya tidak ada masalah. Ndeq wudu dang mendak beleq masjid. Misalnya wah neneq pada nggih, wah ngentut ya apa masalah. Nah, kanggo hukum nih. Hadas kodeq beleq menghadiri majelis pengajian maraq niki. Selama tempatnya bukan di mas, anden leq masjid tan hadir pengajian maraq niki kan masjid. Laguq luah oleq, tidak ada masalah. Kan araq mbe leq luah mangkin nggih. Mungkin dalam keadaan haid bade nggih dan lain sebagainya, jamaah bini laguq haid ndeq jamaah laki. Jadi ndeq paran jamaah laki baru wah haid kamu ni kasus. Dari saq haid niki jamaah bini. Dari ndeq naraq haid jamaah lah laki. Nah niki sida ingetang. Jadi ndeq kanggo menetap leq masjid. Wabil khusus untuk yang berhadas besar. Lamun hadas kecil atau hadas besar kecil yakni kanggon hadiri majelis taklim, majelis zikir, selaman taoq tendeq leq mas. Cuman basan ulama sida ingat ya niki, min su'il adab, kurang akhlak. Ampura mun bahasa kasar, dendeq dia tersinggung nggih. Mun bahasa kasar kurang ajar dah. Angkaq wah dengah pirengan dengan toaq kena meni. Nampak dalam keadaan junub kamu nan ndeqman mandi. Nggih. Dendeq mangan. Dendeq wudu. Karena haram hukum. Haram menu bahasa nenek lain. Laguq ternyata jamaah haram niki ndeq berdosa kena. Anden dalam keadaan junub nih. Nggih. Mun tebenasi bekelor, nggih, wudu nih jamaah laki. Nggih. Tak apa-apa, haram nu kena, haram nu min su'il adab, kurang bagus. Dari ndeq sampai bedosa. Oke, tebalaq tedendeq menetap leq masjid. Para jamaah senamian rahimakumullah. Jam pira wah indah? Wah, kepeteng ruan niki, nggih. Peteng ruan. Mudah-mudahan tetap dijamin sehat wal afiat. Karya mangkin mana tanggal 12-an nggak beridap nek tutu niki. Bagi tiang lah ampura. Pokok lamun Ramadan niki munah tama tanggal 11 bagi dewek seolah-olah yang tutu. Yang selesai. Munasang penyebab mulai dewek pribadi karena lueq kesibukan dan ngaji. Jadi munah tanggal 14, 15, lalu dan ngaji nuzulul. Ndeq terasa bareh bara-baran tuh lebaran kan. Bara-baran teh lebaran mu sila jamaah. Saq tercinta nggih. Mbe-mbe tok majelis taklim, masya Allah. Lueq sebenarnya perubahan. Niki doang badeq ke ngakun jamaah bini adin. Saq mula mohon maaf, dendeq dah tersinggung ni tahu. Saq mula kurang tepat, kurang bagus, kurang nyocok entan berpakaian jamaah bini saq bejudu. Laguq gara-gara rajin hadiri majelis pengajian, majelis taklim, alhamdulillah hampir rata-rata begamis. Kadu tawan deh. Nu hikmah. Laki-laki jaq ndeq naraq sampai berjilbab ya. Segerah ndeq pada berjilbab hadir. Nah, jawab ini sila. Siq luar biasa. Bahkan siq ruan hikmah tehadiri majelis taklim jamaah. Kan jaq lebih afdal, lebih utama daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. 1000 rakaat. Laguq pesan dang menda sembahyang tarawih jamaah, sida karyang sembahyang ba'diyah dulu. Karena lebih utama nano enda. Dendeq teremehang ba'diyah dua rakaat setelah isya, usalli sunnatal isya'i rak'ataini ba'diyatan lillahi. Adeq naraq ji pelalang ne dah kena nano. Jadi antara pekarya sembahyang tarawih, pekaryan kaja sembahyang wajib, telalang isiq sembahyang sunat saq biasa. Jadi tekaryang sembahyang ba'diyah dua rakaat, baru sembahyang tarawih. Nu salaq sekeq hikmah. Selanjut para jamaah senamian rahimakumullah, Nu luar biasa ternyata saq aran hadir pengajian. Telumbar ojok taoq saq positif santer luar biasa. Mbe contoh? Nah, cokor. Cokor kanan teniki ia jauq rahmat kasih sayang Allah. Cokor kirin tia jauq barokah. Berkat irup tejari. Terutama saq lumbar masjid kareang sembahyang secara berjamaah. Berkat gati. Angkaq insya Allah mun terajin lumbar masjid. Ini sida ingat, ini secara penelitian kedokteran, ya, kesehatan. Sai rajin lumbar masjid, lumbar majelis taklim, apalagi dengan cara lampaq, baruq tang saq berangkat, masya Allah. Sampai ndang berenang gitaq, yang gitaq. Jamaah bini nu lingsir lampaq. Taek ke jurang sampai meni model. Masya Allah. Kalah. Mun tiang montor kadun, dah kan? Ini luar biasa semangat. Angkaq araq kalian sebenarnya dinda mung kurang fasilitas, sebenar ia lebih beleq nilai ibadah. Araq kadang batur lampaq te tadi dah ndeq nane nggih. Karena ndeq bedoe montor. Atau karena ndeq naraq ojek ya jauh. Nah, kadang lebih beleq nilai niki. Cuma ndeq saling keriah. Ah, pesen doang guru harus telampah. Imat bedoe montor ndeq kanggo. Nggih. Intinya bersyukuri ya bae maraq niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Para jamaah senamian rahimakumullah. Weh. Wah, pira tuan guru wah? Dane. Nyampeang. 11 lagi atau 12. Ustaz tuan guru nggih. Lima, lima. Lueq macam ilmu saq temu dewek sami. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ia jari kebarokahan. Mangkin doang, masya Allah jamaah. Mun tebedait leq jalan, seling tegur, tegur jalan deh. Seling tegur. Ah, tadi tuan biasa lumbar atau tiang tegur pelungguh sami, laguq tiang kadang ndeq tang semenan negur bejulu. Karena kadang ndeq tang wikan ketaon sai pasengan, deh kan? Jari pelungguh tegur tejuluan ibu, nggih. Mun tebedait laun, nggih. Ah, tadi tuan guru tanggun. Tadi tuan bau. Nggih. Tadi Haji Nurul bau. Kanggo doang. Tadi Haji Anwar bau. Ndeq dah kena tadi Tuan Michael Jackson doang. Ya, masa dayaran dari Nurul Anwar aran nang niki saq singkat gati Nurul Anwar. Biasa tang tempoh Nurul, biasa tang tempoh An, araq kena Enwer endah, araq kena Arul endah, terserah. Yang penting panggilan pelungguh demen tang tiang ikhlas, ndeq tang tersing. Dan ndeq kena tadi tuan kenyeng, ya bahaya nu ya. Imat jaq tetu ukuran lagu nu. Nggih. Nah, maraq niki jamaah, mudah-mudahan jamaah bini. Tutuqlah niki tu engkah tengaji. Endem belo lalu, nggih. Nah, tang tunas jaq pelungguh sami silaq karena malik tang nunas wah tang bedewi dinda. Dadu ari tadi tuan ari. Dan tang tetap dalam keadaan sehat. Tiang endah tang doa pelungguh sami, ndeq tao seling tanjaq siq kepeng benang kan? Due karaq mana-mana seling tanjaq jalan doa, tesaling sebut bade pelungguh saq wikan aran tiang, tiang saq wikan pasengan pelungguh sami niki, ya jalan tetao bersosial. Para jamaah senamian rahimakumullah, ampura, sinampura nggih. Lamun araq tutur kata, ucap tafsila, salah, baik dewek sengaja maupun nenten sengaja, niki mohon maaf, nggih, mohon maaf, agung-agung sinampura. Mudah-mudahan selapuq niki bernilai ibadah. Amin ya rabbal alamin. Apapun ruan, nyumbang endah jamaah mun rauh niki. Nyumbang, nyumbang dah jamaah nggih. Apapun ruan sumbangan pelungguh, kepeng bade. Nggih, tenaga pikiran, terus sumbangan masjid ojok dane-dane tuan guru, sedekah no aran. Aran sumbangan pelungguh kadang ia tebeng nggih, atau dari dana desa bade dan lain sebagainya. Mudah-mudahan selapuq jari selama ndeq giriang iur-iur leq muri. Iur-iur leq muri saq negatif. Araq neq teketuanang jamaah. Nggih, mana-mana sekeq be silaq, daun. Nggih, daun. Nggih, daun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah sholat berjamaah dan itu. Kan lueq yang berpendapat kan tuan guru maupun ustaz kan. Masalah jamaah saq ini kan ya izin dan kewajiban niki sembahyang pribadi ya. Terus mangkin enak siq balik niki sembahyang berjamaah kan. Seandainya lalu sembahyang berjamaah kan. Nike di masjid, nah, mun ndeq rede, nah, semaman. Semaman, misal, apa, nike baru, napi jadi baru, nah, niki. Tidak boleh berdosa. Ya, nggih. Ampun, tanggung jawab ya, nggih. Jadi, salat berjamaah niki memang kembeq nyampun istimewaan, utamaan jamaah bini sembahyang leq gedeng. Balik, nggih. Itu ternyata adeq saq jagaq diq leq perkara fitnah. Ampura. Karena jamaah bini, ampura jamaah bini nggih. Jari tindak tanduk, tingkah laku, gerak-gerik pelungguh sami niki fitnah. Termasuk leq dalam hadis, "Sautul mar'ati auratun." Suaran dengan nina doang ini jari dosa bareh. Ketika lawan jenis merasa melet mele, terangsang dan lain sebagainya. Nah, suara empuk niki, apalagi saq lainan. Nah, niki mafhum mukhalafah onen teparan. Suara doang wah bau ndeq tekanggoang sembarangan. Apalagi gerak-gerik caran telampaq. Atau keadaan embe taoq tecongok melinggih. Karena leq masjid niki ikhtilat. Apa kenan ikhtilat? Campur baur laki bi, no kenyataan terutama deh. Ya ampun, abdolan utamaan. Nggih, jamaah bini sembahyang leq gedeng masing-masing. Saq jari kasus maraq baos pelungguh. Laguq ikhlas nani nane semaman. Selakia malah nia betenaq, tidak ada masalah. Apa masalah? Karena fitnah terutama biasa mun araq bagi jamaah bini ampura. Pasti semaman paling jelo sili. Terutama deh. Ndeq napa kamu tukun carane baru ngencik-ngencik tongkene. Contoh, contoh, goda-goda dengan mama lain. Biasa semaman paling julu sentimen, cemburu. Tang, ya ampun, mun semaman tempat enak aja, tidak ada masalah. Tapi keabdolannya tetap di rumah. Nggih, ampura Ibunda. Jadi penilan maraq tiang nih contoh, Ibunda. Mun cara lain. Ndak apa-apa tengoneq nggih. Mun cara laeq, mun dengan wah karyang haji saq laki, identik dengan kadun songkoq puteq polos. Laeq niki, saq puteq mu polos kenan ndeq naraq campuran. Nu sepeng gati ruan wah haji. Ampura. Angkaq lueq dengan ngeritik endah. Nih, standar, aran jaq penilaian masyarakat kan. Ngeritik, oh, haji laguq ruan songkoq. Dan cara besorban kadang kan. Nggih, contoh misal, atau hajah lah kan, maraq pelungguh mungkin dan lain sebagainya. Niki standar penilaian adat saja. Jadi ndeq tepiaq ji masalah saq penuh. Ndeq tepiaq jari masa selama ampura, Bunda. Selama te haji taoq ndeqman, lamun te ndeq tao jaga aurat, tejaq masalah. Aduh, taoq ndeq. Nih, wah haji laguq masih bempar-empar, contoh. Nah, terus kesenggitan belon. Belon misal. Sembarangan. Nah, itu jaq masalah, itu perlu diperbaiki. Lamun masalah saq baruq campuran. Nih, penilaian cara girang sembahyang berjamaah. Kan jaq sembahyang berjamaah itu tang lebar sekali nggih. Lamun Syafi'iyah dua hukuman. Kita mazhab. Araq kenai fardu ain, ampura. Araq kenai sunnah muakkad, araq kenai fardu kifayah. Sembahyang berjamaah. Cuman saq jari pertanyaan, sembahyang berjamaah to mbe? No kan ini jadi pertanyaan. Leq mbe toteq sembahyang berjamaah? Nah, niki. Niki kan pertanyaan. Jadi ternyata berjamaah niki jamaah sunnah muakkad hukum ndeq napa leq masjid doang. Atau fardu kifayah ndeq napa leq masjid. Laguq ndeq balen dah. Nampak nangkirang kena jamaah, Ibunda Hajah. Silaq mun te ndeq bau lumbar masjid, leq jamaah laki. Atau santri atau mbe, mana-mana leq gedeng taoq latihan. Tentu taoq ndeq? Mana-mana sewaktu. Ampura. Cukup niki. Masalah berhadas besar. Nggih. Nah, yang dewek berhadas. Undang baik masjid, ndeq tanggiwan. Apa yang dilakukan baik, undang pulang. Tapi hukum kita. Ya. Yang pernah kena maraq niki ya, Hana. Ketika tebait apa-apa. Misal tebait asbak. Ikan tengah duit dua nih kan. Tebait asbak tuh dia. Dilihat dulu hukum asbak itu. Dikias dengan hukum rokok. Orang cari asbak rata-rata karena merokok. Dan makruh hukumnya. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh. Berarti mun kena tang lebar aja dulu. Mun araq kena hukum ngudut haram, berarti talep tembakau haram. Berarti haji jalan hasil tembakau haram, ndeq sah haji. Niki mafhumnya. Lamun ite makruh hukum, mohon maaf. Beda status kualitas batur kare yang haji, siq kepeng benang saq asal halal mutlak, dit kepeng benang saq asal kualitasnya doang beda, masalah sah, insya Allah. Sah. Jadi, ndeq tekena haram. Nah, ditimbang dulu, mun teq bait asbak, ayahanda aran ndeq. Paham? Lamun ndeq bait sesuatu saq tetu-tetu menunjang untuk ibadah. Untuk ibadah, sejadah batik. Dan lain sebagainya diperbolehkan. Tidak apa-apa lagi seberat. Nggih. Ini hukumnya boleh dulu nih, anggur. Cuma side inget, mun bau malik ndeq gawe. Side inget ayan. Jadi araq kadang hukum kanggo laguq mun bau ndeq gawe. Diperbolehkan, tapi kalau bisa ditekankan jangan kerjakan itu. Karena bisa jadi fitnah. Dia junub lah dulu. Araq contoh ya. Jadi fitnah para jamaah. Cukup niki nggih. Ayan. Ampura dan sinampura jamaah nggih. Yang ngelungsur pamit niki. Lalu sami niki mudah-mudahan tetap sehat wal murah rezeki min haitsu la yahtasib, panjang umur, barokah dunia akhirat, dan meninggal kelak pada saat masing-masing mendapatkan status husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Berdoa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi kiram ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ij'al jam'ana fi masjid bagus. Allahumma ij'al jam'ana fi masjid Subulis Salam jam'an mubarakan marhuman wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan hasanan mubarakan ma'suman. Hassantu nafsi wa iyyakum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa rafa'na bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Hadza du'auna ya Allah kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Tampiasih wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.